Үтүө күнүн эфиргэ Саха сирин информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Кэлэр сылга хамнас алын кээмэйэ сүүрбэ бырыһыанынан үрдүө. Ньурбалуугар иккитинчи хүрбэкки хүрбэ биэс сылларга нэһилиэктэр киин уулуссаларгар асфальт уруута диэн тосхол ситиһилээхтик үлэлээтэ. Намулуугар кыайыы уһун сылын көрсө саҥа кинигэ таҕыста. Иккитинчи хүрбалта сылга Россия экономиката биир сылы үсдэһэте бырыһыаннан үрдүө, бу туһунан Россия правительствотын председателэ Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ бүтэһик үс сыл иһигэр экономика хэттэ бырыһыаннан үрдээбитин бэлиэтээтэ. Экономика үрдээһинигэр тимир көлөнү оҥоруу, оҥорон таһаарар промышленность тутуу, тыа хаһаайыстыбата сабыдыалларын туһунан санатта. Кэлэр сылга хамнас хамнас алын кээмэйэ 20 бырыһыанынан үрдүө, сантар буолаха хамнас алын кээмэйэ билигин хүрбэккэ тыһынча 400 солкуобай. Кэлэр сылга үрдээн 27 тыһынча 93 солкуобайга тэҥнэһиэ. Билигин хамнас алын кээмэйин үрдэтии сокуонугар уларытыылары киллэрэллэр. Бу миэрэ 4,5 миллион үлэһит хамнаһын үрдээһинигэр төһүү буолуо. Үлэ биэрээччи бу таһымы хайаан да тутуһуохтаах кэһии түбэлтэтигэр ыстыраап эбэтэр холуобунай эппиэтинэскэ тардыллыан сөп. Анал байыаннай дьайыы 504 кыттыылааҕы уонна 409 түөкинлэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрэ республикатааҕы социальнай чэбдигирдэр кииҥҥэ кэлим реабилитацияны аастылар. Маны тэҥэ киин үлэһиттэрэ байыастарга кинилэр чугас дьонноругар консультацияны өйдөтөр, көмөлөһөр үлэни тохтоло суох ыыталлар. Тустаах биэдэмистибэлэр тэрилтэлэр специалистэрин кытары 82 көрсүһүүнү тэрийэн ыыттылар. Ньурба улууһугар иккитинчи хүрбэкки хүрбэ биэс сылларга нэһилиэктэр киин улуустарыгар асфальт уруута диэн тосхол ситиһиилээхтик үлэлээтэ. Бу программаны олоххо киллэриигэ улуус хааһынатыттан уонна өрөспүүбүлүкэ суолга пуондаттан үбүлээһин көрүлүннэ. Булыллыбыт барайыгы түмүктүүр нэһилиэгинэн Дьиикимдэ нэһилиэгэ буолла. Ньурба улууһун Дьиикимдэ нэһилиэгэр Саха Республикатын транспорт министерствотын уонна Ньурба улууһун кыттыгас пилотнай бырайыагынан киин улуустааҕы асфальт уурута түмүктэнэн үөрүүлээхтик арыйдылар. Киин уулусса асфальтааһына биһи улууспутугар Ньурбачаан нэһилиэгэр, Маар нэһилиэгэр, Антоновка, Чаппанда, Маар нэһилиэгэр уонна Хүлэҕэ асфальтламмыта. Киин уулуссалар асфальтанан тураллар бу программа чэрчитинэн. Былааннаммыт нэһилиэктэр бары кэриэтэ асфальтаннылар киин уулуссалар. 1 километр усталаах асфальт суолу уурбут 20 миллион суумалаах үлэни толорбут бэдэрээччитинэн РИК Автодор аһаҕас акционерное общество Ньурбатааҕы салаата буолар. Бу киин улууста СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Степан Федотов аатын сүгэр. Кини быйыл төрөөбүтэ 90 сыла бэлиэтэнэр. Онон нэһилиэк дьонугар икки бүк суолталаах уонна үөрүүлээх буолла. Бу уулуссаҕа олохтоох дьаһалта зданиета баар, детсадпыт баар, уонна радиусе 5 метрэҕэ ФАП, клуб, социальный объекттар бааллар. Бу биһиги хаамай тымыр хынтыр уулусса буолар, онон хаамай сылдьар суолбут нэһилиэк дьоно сэргэтэ үөрүүтэ үгүс. Салгыы Дьиикимдэлэр Саха Республикатын транспорт министерствота ыытар конкурсугар кыттарга былааннаналлар. Ол курдук аны икки улуусаларыгар дьаамынар үмүөннэһиҥҥэ конкурска кыттаары бырайыактарын, сметаларын бэлэмнээн олоххо киллэрээри кэтэһэллэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Судаарыстыбаннас күнүн көрсө Дьокуускай куоракка Бүтүн Россиятааҕы «Роль интеллигенции, становление государственности национальных регионов» диэн ааттаах научно-практическай конференция ыытылынна. Бу тэрээһин уопсастыбаннай политическай деятель, саха норуотун бастакы үөрэхтээх юриһын ЯСР Конституциятын бырайыагын оҥорор хамыыһыйа чилиэнэ Георгий Семенович Ефимов сырдык кэриэһигэр ананна. Конференция кыттыылаахтара Георгий Ефимов олоҕун үлэтин хамнаһын, кини киһи профессионал быһыытынан ыччакка суолтатын ырыттылар. Автономия конституциятыгар үлэлэспит уонна автономия бу баар буолуутугар үлэлэспит Георгий Семенович Ефимов буолар. Бэйэтэ Дьааҥыттан төрүттээх, Томскайдааҕы государственнай университеты бүтэрэн, юридическай факультеты бүтэрэн, бэйэтэ юрист буоларын быһыытынан бу биһиэхэ конституция баар буолуохтааҕар конституция автономия төрүттэниитигэр оруолун үлэлэспит киһибитин умнуохтаахпыт. Онон бүгүҥҥү конференциябыт оруола диэн биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ чаҕылхай дьоммутун билиэхтээхпит, истиэхтээхпит, кинилэргэ сүгүрүйүөхтээхпит. Салайааччы суола хакатон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка саҕаланна. Бырайыак иитинэн устудьуоннар сайдыыларыгар бэйэлэрин идеяларын киллэриэхтэрэ, оҥоруохтара. Икки күн устата лекциялар, стратегическай сессиялар, семинардар ыытыллыахтара. Бу интенсивный марафон Росмолодежь грант иитинэн олоххо киирдэ уонна сүүстэн тахса киһини түмтэ. Кинилэр истэригэр устудьуоннары буолбакка, киин куорат университеттарын, колледжтарын үлэһиттэрэ киирэллэр. Бу проект буллаҕынан саас Всероссийский Росмолодежь конкурсугар, грантовай конкурсугар кыттыбыта уонна кыайыыны ылан бу этэҥҥэ халҕанаары турар. Кырдык кэпсиир бу проект буллаҕынан студенческай биһиги организацияларбыт, түмсүүлэрбит инники хайдыыларын баһаарыахтаах улахан стратегическай документ оҥоруохтаах, стратегия развития студенческих организаций оҥоһуллуохтаах. Бу күннэргэ Горнай улууһун үөрэх тэрилтэлэригэр парламент үлэтин уонна судаарыстыба туһунан аһаҕас уруоктары ыытыллаллар. Көрсүһүүлэргэ нэһилиэк баһылыктара уонна улуус дьаһалтатын представителлэрэ үөрэнээччилэргэ билиилэрин хаҥатан, ситэриилээх былаас үлэтин уонна судаарыстыба тутулун тиэрдэр үлэни ыыталлар. Аһаҕас уруоктар кэпсэтии тутулун ыытыллаллар. Маннык тэрээһиннэр үүнэр көлүөнэ правовой култууратын сайыннарыыга, гражданскай иэс туһунан эппиэтинэстээх сыһыаны иҥэриигэ уонна судаарыстыба ыытар үлэтигэр интэриэһи күүһүрдүүгэ туһуланар. Манна биһиги бу Саха сирин Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннаһа хайдах тэриллибитин, бу манна ханнык биһиги киэн туттар дьоннорбут туруулаһан тураннар бу судаарыстыбаннас кэлбитин, ол историятын кэпсиибит. Оттон биһиги кэнчээри ыччаттарбыт ону билиэхтээхтэр дии саныыбыт. Биһиги бу Платон Алексеевич Ойунскай, Максим Кирович Аммосов, Степан Аржаков уонна Исидор Никифорович Барахов ааттарын киэн тутта уонна махтана ааттыахтаахпыт. Хас биирдии саха ыччата, саха киһитэ бу дьону билэн, кинилэр суолларын истэн, оттон саха норуотунан киэн туттан сахабыт сирин өссө сайыннарыахтаахпыт диэн сыаллаах-соруктаах маннык кылаас чаастарын ыытабыт. Хаҥалас улууһун социальнай харытылаах уонна үлэҕэ салалтатын тэрилтэтин иһинэн бэйэ дьарыктаах буолуутун тэринэр дьон үксүүр, олортон биирдэстэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Алексей Никифоров буолар. Сиһилии бу туһунан Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Покровскайга Кризавод микрорайонугар компьютернай оонньуур клуба аһыллан, оҕолор үөрэхтэрин быыһыгар олус сөбүлээн сылдьаллар. Тэрийээччи анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Хорсунун иһин мэтээл кавалера Алексей Никифоров Пилота суох көтөр аппараттарга рота командирын солбуйааччытынан сулууспалаабыт. Биһи оҕолору туохха үөрэтэбит? FPV дрон диэн билиҥҥи аныгы олох күүскэ киирэн дьайан эрэр, хайдан эрэр. Инньэ гынан эдэр көлүөнэлэри FPV дроҥҥа таҥарга, көтөргө, ону таһынан радиоуправляемай бу көрөргө курдук трасса модельлергэ трассалаахпыт, радиоуправляемай модельлер барыта сертифицированнай, дьиҥнээх Toyota знактаахтар. Алексейга сүрүн тирэҕинэн кэргэнэ Валентина буолар. Саҕалыахтара наада. Бииртэн биир сонун санаалары, идеялары ылынан анал трассалаах суолу оҥорбуттар. Оҕолор бу трассаҕа массыына ыыта үөрэнэллэр. Салгыы дроннарга холонон көрбүттэр, олоххо киллэрбиттэр. Инники былааннара киэҥ. PlayStation ылыммыппыт, игровой консоль Simracing диэн уруулу туруорбуппут. Онно онно бу биллэн турар FPV дроннарга игин элбэх хаччыны көрбүппүт. Онно туох буолбута, көмө буолбута. Дьиэ кэргэн директорын сайыннаран кэҥэтэн, олорор сирдэригэр Кирпииччэ Субуота микрорайонугар оҕолор мустан кэпсэтэр, оонньуур сирдэрэ баар буолбут. Манна оҕолор бэркэ сынньанан, аралдьыйан оонньоон тарҕаһаллар. Покровскай куорат бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Долун Михайлов манна сөбүлээн сылдьар. Мен хас күнэ, почти хас күнэ кэлэммин компьютердыыбын уонна PlayStation-га оонньуулааччы. Манна ПК клуб баара офисынан үчүгэй баай көрдөххө. Механика көтөргө үөрэнним, FPV дронунан көтөргө үөрэнним. Уонна офисынан манна кэлэммин сынньанабын. Покровскайга Никифоровтар дьиэ кэргэн билиҥҥи ураты кэмҥэ толлон-тохтоон турбаккалар, бэйэлэрэ сөбүлүүр дьарыктарын тэринэннэр, кэнчээри ыччаты сатабылга, сөпкө сынньанарга уһуйаллар. Аныгы үйэҕэ киһи оҕону сайыннарар кыахтара олус элбэх. Оҕолорго саҥаны, туһалааҕы буларга дьулуһуохха, ону таба туһаныахха эрэ наада диир анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Алексей Никифоров. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Уус Алдан улууһугар Дьоруойдар күннэрин билиэтээтилэр. Бастакытын бу тэрээһин ыччакка дойдуга бэриниилээх буолуу тыынын иҥэрэрниттэн 20 сыл ынараа өттүгэр ыытыллыбыта. Онтон балаҕан ыйын 25 күнүгэр нэһилиэнньэҕэ Аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттыбыт, тыылга үлэлээбит өбүгэлэр өйдүү-саныы Дьоруойдар аллеяларыгар түмсэр. Маны хабааннаах тэрээһиннэртэн Саха сирин билиҥҥи историятыгар өссө биир дьоруой Алексей Неустроев үүнэн тахсыбыта. Бүгүн Уус Алдан улууһугар Геройдар күннэрэ. Биһиги улууспут былаана тоҕус геройдарынан аатырар. Кинилэр хорсун быһыылара биһиэхэ холобур буолуохтаах. Биир дьиэ кэргэнтэ Ийэ дойду көмүскэлигэр маннык ааттаах кинигэ Нам улууһугар Кыайыы аҕыс сылын көрсө таҕыста. Матырыйаалы хомуйууга нэһилиэк бэтэрээннэрин сэбиэтэ, музей, библиотека үлэһиттэрэ ылсан үлэстилэр. Ньургуяна Романова кэпсиир. Уодаһыннаах Аҕа дойду сэриитигэр Нам улууһуттан 2879 киһи ыҥырыллан барбыта. Ол иһигэр биир ыалтан хастыы да ини-бии уолаттар. Кинигэ бастакы аата Ини-биилэр Ийэ дойду сэриитигэр диэн буолуохтааҕа, ол эрэн хаан-уруу аймахтартан элбэх эр киһи барбыт буолан, биир дьиэ кэргэнтэн Ийэ дойду көмүскэлигэр диэн ааттанан мемориал кинигэ онус туомунан таҕыста. Манна 19 нэһилиэккэ 19 ветеран сэбиэттэрэ мунньустаммыт дьэ ким бу нэһилиэктэринэн бэйэлэрин историяларын үөрэтэн киирэн барбыттара. Итиннэ сүрдээх холобура буккуурдаах, ол хаҕана элбэх оҕолоох ыаллар оҕолорун кыайан көрбөккөлөр холобура аймахтарыгар игин биэрэннэр фамилиялара уонна аҕаларын ааттара отой уларыйан хаалар эбит. Биир дьиэ кэргэнтэн биэстии-алталыы уолаттар ыҥырыллан барбыттара биллэр. Холобур, Салбаҥ нэһилиэгиттэн биир ыал түөрт уола сэриигэ сылдьыбыта үгүс докумуоннары хасыһыы, сөргүтүү кэннэ билиннэ. Ол иһин бу уолаттарбыт буоллаана аны туохтара араспаанньалара уларыйан хаалла Захаров уонна Харлампьев диэн. Инньэ эмиэ буккуур бөҕө таххыбыта. Ону дьэ бу дьэ холобура хата быйыл туох биллэрии ыытаннар ыытаммыт туохха баар дьонноро бу Намтан, куораттан дьоннорун туһунан арааһынай ахтыылары игин ыытаннар, ото бу дьоммутун бииргэ төрөөбүттэр эбиттэр диэммит, билэммит бу ыалтан түөрт уол барбыттар эбит. Ыраах Салбаҥ нэһилиэгиттэн 125 уол хомуурга түбэһэн нэһилиэк биирдэ кураанахсыйа түспүтэ. Сэрии сылларын аһыытын, ньулуунун, ыар олоҕун тыылга хаалбыттар билбиттэрэ. Кинилэр ааттарын үйэтитиигэ, чуолаан саллааттар ийэлэрин булууга үлэ эмиэ ыытылынна. Нам улууһун бэтэрээннэрэ наар быйылы быһа туохха архыыпка ыһылламмыт, үйэлэрбитин көрдөөн көрдүбүт, ааттарын, суолларын хуох хааскалар олох суох. Биһиэхэ биир эрэ ийэ хааската баар. Аҕыйах сүүрбэттэн тахха эрэ ийэ аатын буллубут. Салбаҥ курдук баай историялаах нэһилиэк хорсун-хоодуот ийэлэрин, саллааттар күн күбэй киһилэрин ааттарын үйэтитэн, Кыайыы 80 сылын көрсө мемориал кинигэҕэ эмиэ киллэрдилэр. Ньургуяна Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Бу чааска тахсыахтаах ономмут итинник биһиги биэриилэрбитин көтүппэккэ көрөр буолуҥ, чигин чэбдик сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.